السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبت لكم نص على les règles de l'école. Aujourd'hui, Kerima explique à ses camarades les règles de l'école. Dans la cour, je cours, mais je ne dois pas bousculer mes camarades. Je dois marcher calmement dans les couloirs et les escaliers. À la cantine, je dois manger tranquillement avec mes camarades. Dans les toilettes, je ne dois pas jouer avec l'eau. Je risque de glisser. En classe, je dois écouter la maîtresse et je ne joue pas avec les objets dangereux. J'explique. Aujourd'hui, Kerima explique à ses camarades les règles de l'école. اليوم كريمة تشرح لأصدقائها قواعد المدرسة. Dans la cour, je cours, mais je ne dois pas bousculer mes camarades. في الساحة أجري ولكن لا يجب أن أدفع أصدقائي. Je dois marcher calmement dans les couloirs et les escaliers. يجب أن أمشي بهدوء في couloir والسلم. À la cantine, je dois manger tranquillement avec mes camarades. في المطعم يجب أن آكل بكل هدوء مع أصدقائي. Dans les toilettes, je ne dois pas jouer avec l'eau, je risque de glisser. في المرحاض يجب أن لا ألعب بالماء لكي لا أسقط. En classe, je dois écouter la maîtresse et je ne joue pas avec les objets dangereux. في القسم يجب أن أسمع المعلمة ولا ألعب بالأشياء الخطيرة. نروحو ل compréhension de l'écrit maintenant. Recopie la bonne réponse. انقل الإجابة الصحيحة. Kerima explique les règles de sécurité à la maison, à la rue, à l'école. كريمة تشرح قواعد الحماية في المنزل، في الطريق، في المدرسة. أكيد كريمة تشرح les règles de sécurité في المدرسة à l'école. كريمة explique les règles de sécurité à l'école. Bon, نروح نشوفوها من النص. Toujours نعاود ونشرح أنه الأسئلة هذه دائما دائما نلقاوها في النص. Aujourd'hui, Kerima explique à ses camarades les règles de l'école. Kerima explique les règles de sécurité à l'école. Deuxième question. Comment dois-tu manger à la cantine? كيف يجب أن تأكل في المطعم؟ في النص Je dois manger tranquillement avec mes camarades. À la cantine, je dois manger tranquillement avec mes camarades. La bonne réponse sera je dois manger tranquillement avec mes camarades. Bon, troisième question. Trouve dans le texte un mot de la même famille que danger. هنا عطاونا قالوا لنا جيبوا لنا de la même famille que danger. Danger معناتها خطير. Bon. Danger عندنا dangereux. Toujours قلت لكم ياك ال même famille ماهوش معناتها le synonyme ولا le champ lexical. Même famille معناتها c'est le mot يكون عنده le même radical. هنايا شوفوا danger، وين راه le radical في danger؟ C'est danger، ها هو هاوليك. Bon, regardez, c'est le même radical, dangereux. Bon, j'ai fait une remarque pour vous bien expliquer. Bon, regardez. On a cinq mots de la même famille que danger. عندنا péril, menace, dangereux, risque. Mais attention, les mots de la même famille ne signifient pas champ lexical ou synonyme. Ce sont des mots formés à partir d'un même radical. Regardez, هامليك les mots, les mêmes radicales. عندنا danger, dangereux, dangereuse, dangerosité, dangereusement. هذو كامل هما ال même famille، ولكن كون قالوا لنا باللي وجدوا le synonyme، راكم تشوفوا في النص كاين عندنا risque. Le synonyme تاع danger, c'est risque, risquer. Mais هما طلبوا منا un mot de la même famille. Le mot de la même famille, c'est dangereux. ما تخلطوش ما بين un mot de la même famille ou un synonyme. Synonyme بمعنى نفس المعنى، و la même famille معناتها انه يكون عنده même radical. ان شاء الله يكون مفهوم. نروحو دركا la question numéro 4. عندي relève du texte un CCL, complément circonstanciel de lieu. Complément circonstanciel de lieu, on va poser la question pour le trouver où؟ أين؟ Complément circonstanciel de lieu معناتها تاع المكان، خاص بالمكان. عندنا في النص حنا جملتين، شوفوا عندنا dans la cour, je cours, mais je ne dois pas bousculer mes camarades. Je vais poser la question: je cours, mais je ne dois pas bousculer mes camarades, où؟ Dans la cour. هاو le CCL. هذه الجملة الأولى. نروح الجملة الثانية، عندنا زوج جمل. Dans les toilettes, je ne dois pas jouer avec l'eau, je risque de glisser. Je ne dois pas jouer avec l'eau, où؟ Dans les toilettes. Dans les toilettes هي تاني c'est le CCL. تقدروا تخيروا الجملة هذه أو الجملة هذه، normal، نفسهم صحاح. أنا خيرت dans la cour. Voilà. Dans la cour, je cours, mais je ne dois pas bousculer mes camarades. Voilà. Dans la cour, c'est le CCL. Dans la cour, c'est le CCL. نروحو Question numéro 5. Écrit au singulier. اكتب في المفرد. Je ne joue pas avec les objets dangereux. Je ne joue pas avec les objets. هنا نحولوها مفرد و dangereux نحولوها المفرد. Les objets تولي l'objet. Dangereux تقعد كيما راهي dangereux. راكو تشوفوا le X. C'est vrai. راح تقولوا لي بلي dangereux هنا راهي pluriel، لازمنا نحو ال X. Non, le dangereux, danger في ال singulier, dangereux. Bon, singulier, dangereux, dangereux نفسها و dangereuse في ال féminin. Je ne joue pas avec les objets dangereux. في ال singulier, je ne joue pas avec l'objet dangereux. تقعد كيما راهي. Puisque dangereux في ال singulier, féminin ولا masculin? Dangereux, dangereuse في ال féminin و dangereux في ال masculin نفسه. Bon, عندنا remarque: dangereux est un adjectif masculin féminin singulier. Vous voyez, un adjectif masculin féminin singulier. عندنا dangereux, dangereuse avec s في ال pluriel. نعاود la phrase: je ne joue pas avec l'objet, نحينا ال s, dangereux نفسها dangereux. نروحو la question numéro 6. Complète. Je marche calmement. Il avec S, le verbe, où est le verbe لهنا? C'est le verbe marcher. Premier groupe, au présent. Je marche, tu marches, ES. Il ou elle marche, E. Nous marchons, ONS. Vous marchez, EZ. Il ou elle marche, ENT. هنا أولياء، بعض الأولياء طلبوا مني أني نعلم أولادهم الصرف. اللي محتاج يتعلم أولاده الصرف يقول لي برك، نعاود ندير لكم الصرف في ال présent، في ال futur، في l'imparfait، في ال passé composé. نخير لكم الافعال اكثر تداولا في الشهاده، الاكثر تداولا في الشهاده، ونعاود نصرفهم لكم. لو لقيت طلب كثير عليها رايحه نصرف لكم الافعال. تفاعلوا ولو بالقليل وشكرا لكم. Bon, نكمل. Il marche, ENT. Il marche هنا ENT, calmement. La bonne réponse, c'est je marche calmement. Il, oh pardon, أنا هاني غلطت هنا. Il marche, ENT. Il marche, ENT, calmement. D'accord, أنا صلحتها، جل من لا يخطئ. Il marche calmement. D'accord? Il marche, ENT, calmement. نروحو l'expression écrite. Ta petite sœur vient d'entrer à l'école. Donne-lui quelques conseils de sécurité pour traverser la route. هنا أختك الصغيرة رايحة تدخل للمدرسة، أعطيها نصائح باش تقطع الطريق. Emploie la deuxième personne du singulier. La deuxième personne du singulier, bien sûr, c'est tu. Conjugue les verbes au présent de l'indicatif. طلبوا منا أننا نصرفوا الأفعال في ال présent. Aide-toi à la boîte à outils suivante. Voilà la boîte à outils. عندنا aller, traverser, regarder, passer, attendre, utiliser, marcher. عندنا passage protégé, droite, gauche, l'école, la route, la rue, le trottoir, les voitures. Bon. Premier conseil, c'est tu ne dois pas jouer sur la route. Tu marches sur le trottoir. Tu ne traverses pas n'importe où. Tu traverses sur le passage protégé. Tu dois regarder à gauche et à droite avant de traverser. J'espère que اليوم يكون الدرس واضح، ولا تنسوا طبعا الاشتراك في قناتي. شكرا لكم.